Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Honorable Engineer Vitumbiko Mumba, Minister of Trade and Industry. Honorable Pio Augusto Matos, Governor of Zambezia Province, Republic of Mozambique, and your delegation. All the cabinet ministers here present, Ms. Colleen Zamba, Secretary to the President and Cabinet, and all the government officials here present. Dr. Wisely Pidi, President of the Malawi Confederation of Chambers of Commerce and Industry, and all the councillors of the MCCI here present. Your Excellencies, heads of mission and members of the diplomatic corps here present, Paramount Chief Kaduya, Honorable Gerard Kazembe, Deputy Secretary General of the Malawi Congress Party, and all the members of the National Executive Committee here present. Honorable Peter Simbi, Regional Chairman of the Malawi Congress Party South, and all the members of the Regional Committee here present. Your Worship, Councillor Joseph McQueen, Mayor of the City of Blantyre, and all the councillors here present. Bishop Gift Shaula, the officiating clergy, and all the religious leaders here present. Senior Chief Kapeni and all the traditional leaders here present. All of the exhibitors, both local and international. Distinguished invited guests, ladies and gentlemen. Amayi ndi abambo, masabata atatu apitawa, ndakumana ndi atsogoleri a Susan Buffett Foundation. Yomwe mwini wake ndi Mr. Warren Buffett, katswiri wa ku America kumbali yopanga ma investment ndi ma business. Tsono nkanena kuti katswiri sikunena ukatswiri wa mkalasi chabe kapena ukatswiri wodziwa ndi kufotokoza mmene ma investment ndi ma business amayendera. Utanthauza kuti ukatswiri pochita zinthuzo chifukwa sizoona kuti ukatswiri uzithera m'mabuku okha. Chifukwa akati uyu nkatswiri pa nkhani ya governance, chifukwa anazama nawo mabuku a governance, koma kumuyika ku governance institution kuti ayendetse chipwirikiti chokha ndiye kuti nzamabuku chabe. Kapena ukati uyu nkatswiri pa nkhani ya ndale, chifukwa anazama nawo mabuku a political science, koma kuti apite pa ground akapange ndalezo ukakakanika. Kapena ukati uyu nkatswiri pa nkhani ya economy kumpatsa mpando zosayenda. Sabata yamayo mweyi ndikhalanso ndili kuno ku Blantyre graduation uko Malawi University of Business and Applied Sciences, ndipo chomwe chimandisangalatsa m'dzina limeli nkuti ndi mbali yolimbikitsa application, kapena kuti kugwiritsa ntchito zomwe aphunzira. Ndiye lero
mtsiku la mtengo wapatali chifukwa mtsiku lotsegulira chionetsero cha ntchito zosiyanasiyana zomwe anthu a business akupanga, ntchito zomwe anthu a business akupindula nazo. Oti kwa ino achinyamata ku Malawi University of Business and Applied Sciences, musaphonyane tunchionetsero ichichi chifukwa zonse zomwe mukuphunzira m'makalasi anu aja ma-practitioner wake ndi amene ali kunowa, ndipo amenewa ndi amene angakuwuzeni ngati zomwe mukuphunzirazo zilidi zotheka pa galaundi. Tere ndithokoze ma-exhibitor wonse chifukwa ubwino wake tungwa kuti akundunaku akonza kale tsiku musabata yomwe trade fair ikuchitikayi, achinyamata amene muli maphunziro a za business mdzatapeko zeru kwa anthu amene akuchita ma business osiyanasiyana pano. Anthu a business ndi amene akuyenera kukhala patsogolo pakayendetsedwe ka chuma mdziko lino. Olo ife amene tikuyendetsa boma, ntchito yathu nkuwamvera anthu oyendetsa ma business akamatiuza zimene akufuna kuti boma lichite kuti ma business anyowani aziyamba, ma business akale azikula, komanso kuti ma business akunja azikhazikitsidwa m'Malawi muno. Ntchito yathu sikumenyana ni anthu a business ayi, koma kukhala nawo pansi nkukambirana nawo zomwe ma business wawo akuyenera kuchita kuti asunge malamulo ndi zomwenso boma likuyenera kuchita kuti ma business wawo achite bwino. Ntchito yathu nkukhala pansi ndi mabanki kuti tigwirizane nawo mapolisi omwe akuyenera kugwiritsa ntchito Amalawi kuti Amalawi ochita ma business azipeza mpamba, chifukwa sizoona kuti mabanki tili nawo ochita bwinowa koma kopezera ngongole ya chikole chopepuka nkumangokhala kunifika okha yayi. Tena kondwera kuona mabanki tsopano akukhala ni gawo lakuti tithandize anthu ama business ngakhale ma business ang'onoang'ono. Ntchito yathu ngati boma nkuonetsetsa kuti Amalawi wofuna kuyamba ma business akupeza ndalama zoyambira. N'chifukwa chake mzaka 4 zapitazi tapereka mpamba yoposa 300 billion kwacha kwa achinyamata ndi amayi omwe ayambitsa ma business okwana 100,000, ndipo cholinga chathu nchoti mzaka 5 zikubwerazi tipereke mpamba yosachepera 1 trillion kwa achinyamata ndi azimayi. Ndipo takambirana kale ndi wa African Development Bank kuti atipatse ndalama zoti tigwiritse ntchito kusandutsa NIF kukhala banki yopereka mpamba kwa ino achinyamata ndi azimayi. Olo kulimi tikulimbikitsa ulimi wa business, osati ulimi ongothera mbale ayi. World Bank inalandira kale ndalama zosachepera 600 billion za Agicom zomwe ntchito yake nkukhazikitsa ma business a ulimi. Ndipo misika yogulitsira katundu wa alimi athu tinayipezanso kale, ina ku China, ina ku India, ina ku Dubai, ina ku Europe, ina ku Africa konkuno.
ndi cholinga choti ulimi wathu uzikhala bizinesi yotentha, zoti alimi aziberedwa ndi madobadoba otenga katundu pa mtengo ozizira nkukagulitsa mokweza, kuwasiya alimiwo akungosaukirabe. Zimenezo sindikufuna ayi. Ndipo ngati boma silikusekerera za mtundu umeneyo, anduna azachuma ku Mega Farm Unit pano tikunena pano, alimi akudikira kulandira ndalama zotukulira mabizinesi awo aulimi, koma akumauzidwa kuti ayi ndalama kulibe. Zimenezo ine sinofuna kumva ayi. Chifukwa ngati mlimi amene akufuna kuchita bizinesi ya ulimi wa minda ikuluikulu sakupatsidwa ndalama yopangira bizinesi imeneyo, ndiye kuti dziko lino likhala lopanda tsogolo. Ndipo za Malawi 2063 tingoyiwala, chifukwa investment for production and production zimene zikufunika. Ndiye talumikizanani ndi anduna zaulimi muthamangire ku Mega Farm Unit mupeze kuti vuto nchiyani kwenikweni. Ndikufuna ma Mega Farm achuluke mdziko muno, komanso ndikufuna pa Mega Farm iliyonse pakhale factory ya agro processing. Ndiye amene ndakupatsani udindo opereka support kwa alimi kuti apange mabizinesi amenewa musalichedwetsere chitukuko. Sabata yathayi a World Bank ndi aja avomereza kuti mu January chaka chikubwerachi adzapereke ku boma langa ndalama zokwana $350 million yokhazikitsira mpatamanga power station, chifukwa nawonso aona kuti masomphenyawa oyika mafactory m'minda ikuluikuluyi ndi abwino, ndipo mafactorywo adzafunikanso magetsi okwanira, monganso mmene tikufunira magetsi okwanira ku nkhani ya migodi. Ndiye zomwe tukambazi tunzoti zilikale m'mapologalamu, koma no ino amene ndakuyikani m'mipando thamangitsani zimenezi. Nkhani ndikukamba pano nyakuti mu sekta iliyonse tilimbikitse anthu a business powapatsa zomwe iwowo akunena kuti zikufunika kuti mabizinesi yawo ayende bwino. Mwachitsanzo, sabata yathayi ndawatuma olemekezeka Vitumbiko Mumba kuti athetse zoti maperimiti ogulitsira katundu kunja azisayinidwa m'maofesi. Ndi mmene mujaperekera umboni, chifukwa zimenezo zimachedwetsa anthu a business, ndipo iwowa apanga kale zimenezo kuti maperimiti amenewa aziperekedwera pa intaneti mu mphindi zochepa. Zikomo. Chimodzimodzinso ma one-stop border post amene ndakazikitsa omwe athetsa mchitidwe wa maboma akale aja omachedwetsa anthu a business pa boda ncholinga choti aziwabera. Tathetsa zimenezi.
imeneyo ndiye ntchito ya boma, osati zija za maboma akale ochedwetsa anthu a bizinesi ndi maprocess a maofesi ngati kuti ali ku bus depot kudikirira pamzere kuti akwere nawo. Tiyeni anthu a bizinesi tiwayike patsogolo, chifukwa iwowa ndi amene atapangitse kuti chuma cha dziko lino chipite patsogolo. N'chifukwa chakenso mu pologalamu ya ngongole za ku International Monetary Fund atatiuza kuti tikapanda kuchepetsa kuyika ndalama mpologalamu ngati ya NIF, kapena tikapanda kugwetsanso ndalama yathu, kapena tikapanda kukweza mtengo wa magetsi ndi mafuta ayimitsa, ndiye tidangogwirizana kuti yimitsani kaye. Chifukwa sitingalole wina abwere nthawi zina ndalama kananama nkumatiuza kuti ndalamayo cholinga chake nkuvula za anthu a bizinesi m'Malawi muno. Chifukwa kukweza mtengo wa magetsi ndiye kuti mwatiphera mabizinesi amasaluni, mabizinesi aometa tsitsi, mabizinesi onse amene amadalira magetsi. Ofuna kubweretsa ndalama kuno athandize kutukula mabizinesi osati kutiphera mabizinesi. Kuli bwino kupeza wena amene akumva zimene Amalawi akusauka nazo nkuthandiza aliyense atukuke. Ndiye ino aunduna wa zamalonda msatekeseke, mungoonetsetsa kuti mupitirize kulumikizana ndi maunduna anzanu, chifukwa mabizinesi amene akufunika chithandizo chanu ali m'masekita wonse wa mdziko muno. Ena ali ku tourism, ena ali ku mining, ena ali ku telecommunications, ena ali ku transport, ena ali ku education, ena ali ku construction, ena ali ku agriculture, ena ali ku security, ena ali ku sports, ena ali ku housing development. Ndiye kuti mukuyenera kulumikizana ndi maunduna oyang'anira madera onsewa kuti muonetsetse kuti wonse opanga mabizinesi madera ameneyo akulandira support yokwanira, komanso akutsatira malamulo, kaya ndi malamulo a misonkho, kaya ndi malamulo a malipiro, kaya ndi malamulo a ukhondo, kaya ndi malamulo okhudzana ndi mitengo ya zinthu. Wonse amabizinesi tiyeni tiwapatse support yokwanira kuti chuma cha Malawi chiyende bwino. Komanso Amalawi ndikupempheni kuti miyezi ikubwerayi tipange zinthu mwamtendere. Kuli zisankho tumsepite mbalamu, koma tisalole wina aperezerepo mwayi opangira ziwawa ndi cholinga choti awononge mabizinesi a mdziko muno. Sikuti mukapanga ziwawa mdziko muno ndiye kuti zisankhozo mwawina. Sikuti tikawononga mabizinesi awena ndiye kuti tawina zisankho. Owina zisankho tilipo kale.
tikupempheni tiye tipange zinthu mwamtendere kuti titeteze mabizinesi wathu, chifukwa pa mathero a zisankho mabizinesi amenewa tidzawafunanso. Ndaona ndithu mabizinesi amene abwera kudzaonetsera katundu wawo ku trade fair ya chaka chino, katundu wabwino kwa basi. Ndiye anthu amenewa ife tiwapatse sapoti kuti pobweranso kuno chaka chamawa tidzapeze kuti mabizinesi akula koposera pamenepa. With these few remarks, I declare the 35th International Trade Fair officially open. God bless you. God bless Malawi. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.